Pathian bia kan rel lai. Thawngṭha bia Luke Thawngṭha bia Luke dal khatnak Thawngṭha bia Luke cauk dal khatnak relnak 48 in 51 tiang. A salnu hi hi tluk minauta ka si nain a ka philh lo. Nihin thawk in hmailei ahcun mi vialte nih thluachuak nu an ka ti lai. Bawipa a ṭhawngmi Pathian nih ka cungah khuaruahhar tukin rian a ṭuan, a min cu a thiang. Amah a ṭihmi vialte kha chankhat hnu chankhat in a zaangfah hna. A ṭhawngmi a ban kha a samh i miruamkai hna kha an khuakhanmi he a ṭhek dih hna. Pathian bia kan dihlak caah kan Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. Amen. Kum thong hnih le kum 22 ah khan Christmas zing ah thawngṭha ka rak chim i cu i ka chimmi cu Christmas vainam ti kha cucu ka rak chim. I tukum hi thawngṭha chim um loin hlasak lawng ten seh ti kha kan duh ngai nain thawngṭha chim um lo kha cu pumh ah khan tlamtling lai lo ti sa khan thawngṭha chim kan nun tuah ṭhan ka si i thaizing ah hin thawngṭha chim tiah kan ti ko nain hla thangṭhatnak lei tu do kha tlawmpal te cucu ka rak thim i caan ka rak hman dingmi kha si lai. I Bible ca kan Bawipa Jesuh Khrih rat lio ah hin hla sami hi tampi lakah minung pali an um. Hla sami minung pali cu pakhatnak ah Elizabeth, pahnihnak ah Mary, pathumnak ah Zechariah, palinak ah Simeon. Mah pali hi hla a sami an si. A dang cio in an sak nain an hlasakmi kha komh tikah hin quartet a si tiah ti khawh si. Cucu Pathian an thangṭhatmi hla kong ka si i thangṭhattu hna i nun kha tlawmte cucu thazaang lak ding ah ka rak lak duhmi ka si. I Luke a ṭialtu cu nan theih bantukin Dr. Luke a si. Thawngṭha bia Luke a ṭialtu cu. Dr. Luke nih thawngṭha bia a ṭial tikah hin tinhmi a ngeihmi cu Pathian hi khuaruahhar Pathian, zeizong vialte a tuah khotu Pathian, ṭhawnnak a ngeimi Pathian si timi hi dauh ngei hlah hna seh ti hi lungawlṭawmnak ngei hlah hna seh ti hi fakpin a langhtertu caṭialtu si. Tuchun ah hin kanmah zong hi dauh kan timi Mirang nih doubt kan timi lungawlṭawmnak ngeih lo hi a sunglawi tukmi si mu. A ṭha tukmi si. Lungawlṭawmnak kan ngei i dauh kan ngei cun kan i nuam ti lo. Cucaah cun cucu nun cu Luke nih hin doctor a si fimnak thiamnak in cucu a langhtermi kha si i mah hna pali tuanbia zong kha a hun langhter tikah hin sullam ngei tein a langhter i chim ahcun caan sau tuk ding ka sa khan a tawi te lawnglawng in tlawm tete ka chim lai. I Elizabeth le Zechariah cu nuva an si. Elizabeth cu tlangbawi ngan si. Pathian rian an ṭuan i Pathian rian ṭuannak ah Pathian a ṭihzahmi an si. Lungsau tein biakinn chungah rian a ṭuanmi an si i cun an pahnih an i bawm. Cun an nunnak ah hin an tonmi thil pakhat cu an upatpi tiang fa ngei lo ti kha cucu Bible ca nih langhtermi kha si, Luke nih langhtermi kha si. I thawngṭha Luke nih a langhtermi chung khan fa an ngei lo. I voikhat cu cu bantuk i fa an ngeih lo lio ah khan lungrethei i an um lo lio ah an um lio ah khan lungawlṭawmnak le zeihmanh thinlung chung i dawnkhantu um loin Bawipa rian an ṭuannak chungah khan Pathian lungtongtu an si kha cucu langhtermi ka si. Tuchun ah hin a biapi tuk zei bantuk thil kan ton zongah kan hmai bik i kan chiah dingmi cu Bawipa a duhnak le Bawipa a rian lunglawm te i ṭuan le lunglawm te i nun pek hi Bawipa nih a duhmi si ti kha cucu hi nun nih langhtermi ka si. Voikhat cu Zechariah kha an pahnih ka komh lai i Zechariah le Elizabeth hi Zechariah cu biakinn chungah a lut i thla a cam tawn bantukin thla a cam. Thla a cammi hi thil dang si lo. Messiah khamhtu Pathian kha Israel mi hna sin i a rat khawhnak ding ca tiah thla an cam tawn caan kha si. Cu tikah a herhmi vialte raithawi ding vialte kha a thawi dih hnuah biakinn chungah thla a cam i a ti. Thla a cam i khuaruahhar i thla a cam lio caan ahcun a pawngah Gabriel timi vanmi kha rak lang i bia chimmi cu Zechariah na thinphang hlah, na thlacamnak Bawipa nih a thei tiah a ti. Lai Bible ca khin Zechariah Na bi na thinphang hlah, Pathian nih na thlacamnak a theih. Nan nupi nih fapa aan hrinpiak lai ti lawnglawng khin aa ṭial. Asinain Greek biafang taktak zoh tik i Bible let lai tikah khan hitin um. Na thlacammi Pathian nih a theih. Cu lawng si loin a ti mu. Cu lengah Pathian nih na nupi hmangin fapa aan pek lai ti kha cucu a hman. Kha nih a langhtermi cu Zekhariah nih hin a fapa caah thla cam lo. A miphun nih khamhnak an hmuhnak ding caah thla a cam nain Pathian nih a cam lomi tiangin a pek tinak a si. Cucu biapi ngaingaimi si. Thla kan cammi hi Bawipa nih a duhmi thlacamnak le halmi a si ahcun kan hal lomi kan hngalh lomi tiang zong Bawipa petu si kha lang tawn. Cucu biapi ngai tein cu van langhtermi ka si. I cu tikah fa a pawi lai ti a chim tikah cun a si kho lo hal seh law mu thla cammi an Bawipa fapa rak ka pe ko ti aw na thlacamnak Bawipa nih thei an pek lai cun kaa lawm tuk ti hnga a thlacam bak lomi a pek ka an pek lai ti ruang khan a si kho lomi Bawipa a si kho lomi si zeicahtiah cun ka nupi thira ti lo a si kho ti lomi si ti asinain a donghnak ah Gabriel nih timi cu Pathian bia na zumh lo caah holh loin na fa a chuah hlan chung vialte na um lai ti kha ti maw holh loin na um lai na holh kho lai lo tiah ti Cu tikah inn ah a ṭin i a nupi cu chim i a nupi cu fa pawi taktak kha. Elizabeth cu fa pawi tak tikah Elizabeth zong cu a ningzak tuk ve hoi i tarnu fa pawi hi nan ningzak ngai cio rua. Upat hnu i nau pawi cu ningzak ngai rua i thlanga chung kha aa thup inn leng a chuak ngam lo. Thlanga a tlin ka hong chuak ti kha cu kan hmuh. Luke nih a ṭial duh chanmi cu hi si. Luke hi doctor a si. Thi a rat ti lo nu zongah fa ngeih khawh a si lo ti kha a hngalh khawh minung sinak in a si kho lo ti kha a hngaltu pa doctor a si ko nain zei ruang ah dah hi fak pin a ṭial kan ti si ahcun Bawipa ah a si kho lomi zeihmanh um lo ti kha langhter caah a si. Cucaah cun nihin ah hin biapi taktak caṭialtu le ca an ṭialmi le ca an ṭial ning zoh tik zong na sawn an ṭial lo. Thil hmual ngei te khan an ṭial, tinhmi ngei te khan an ṭial. Kha kha cu van chia ta ko seh. Elizabeth cu cu bantuk in hong um i cu bantuk i fa a hon pawi thlanga a hong tlin hrawng ah khan Mary sinah khan Bawipa rak i phuang ve i Thiang Thlarau fa na rak pawi lai ti kha si ve hoi. Chungkhat cingla rualchan an si. Mah pahnih hna cu chingkhat rualchan an si. Thlanga hong tlin tikah Mary cu fa pawi ve lungre thei tuk. Mi nih va ngei lo i fa a pawimi ka cu lungchehmi si tikah asinain Mary kha a vanṭhatnak cu a darling kha mi ṭha tuk si ca khan Joseph kha Joseph nih mualpho lo ding te khan a tuahpiak i inn te ah khan fa pawi sinah a thinlung te cun a lungre thei a lungre theihmi cu kan pa tel lo bak le kan pa he um lo bak te tu bantukin nau ka pawimi mi nih theih na salo ti kha a thinphang cu bantuk i thinphan lio caan ah khan a ruahmi pakhat cu thawng a theihmi cu Zechariah le Elijah sin sorry Zechariah le Elizabeth sin zongah tarnu ah Bawipa nih khuaruahhar rian a ṭuan timi thawng a theih caah a va leng ti kha Luke nih ṭialmi kha si. Tuchun ah hin harnak retheihnak kan ton tikah hin bia duh paoh i a chimmi hi leng len hlah hna usih. Bawipa biatak ah a dirmi hi na len hna seh cun Bawipa nih thluachuah an pek lai. Bawipa minung hna na len hna hin a ṭha deuh, kan len hna ṭha deuh. Kannih cu si lo, biachim kho do, holh rel kho do, ka dak do sana kan va leng ti an chim an chim an chim i zanlei tiang a nuam taktak nain zeihmanh kan tlunpi lo. Cucu Mary nih midang sinah hin nannih cu nan phuan dih ko hnga ka dua le a phuang lo dai ten um ho dah ka chim lai Elizabeth retheihnak tong ve mi si fa hring kho lomi Bawipa nih khuaruahhar lianngan in a langhtermi nu si ti a hngalh caah ka tuar bantuk mi a tuar ve mi nu si ti sin i a kalmi kha a theitu Bawipa si. A va phan i Elizabeth kong kan vun kal ta lai. Zeicahtiah cun hlasatu Bawipa a dongtu hlasatu an si caah khan quartet ka ti duhnak kha um maw? Chim duhmi cu an va phan i a va phanh le cangka khan Elizabeth nih a hmuh le cangka te Mary nih khan a von biak le cangka te khan a pawchung i ummi naute kha aa hlok a ti. Lapping timi cu aa a lawn aa hlok ti a si. Lai Bible ca cun a cawl tiah ti hmasa lai. A hnu ah khan aa hlok tiah ti lai. Makha biafang hmanmi kha Dr. Ata vawlei i Bible leh thiammi le Greek a thiammi le Bible thiammi pakhat nih chimmi cu mah zawn i a hmanmi biafang te aa lawm timi kha ti. Dr. Luke nih hin a chim duhmi um e ti. Dr. Luke nih hin a chimmi catialtu nih hin ngakchia kan pawt chung i fale nupi le num tikah hin tlawmpal te kan nu le keimah zong ka fale si tawn ko kan nu nau ken tikah khin Kan nu he bia kan ruat tikah eh naute cawl ti. Lunglawmhnak bia chim han chung naute zong i rak lawm ve ti kha kan rak ti cu mu. Cun chungte naute nih bia zong a theih ti kha vawlei i psychology in thil tampi kha ruah khawhmi si. Asinain Luke nih a ṭial duhmi a chimmi cu Mary nih a von chimh le cangka te chawnh le cang ten aa hlok a timi kha ti vawlei lawmh sawsawh kha si lo mah biafang a hmanmi kha Salm za Salm 25 12 te hna pawl i a hmanmi bantuk si. Pathian nih mi vialte sin i khamhnak luatnak a tuahtermi a langhtermi ruang i i lawmhnak i thangṭhatnak biafang si ti. Cu biafang kha Johan nun ah hong lang tikah a ti. Caṭialtu pakhat nih a chimmi cu Johan hi a chung i ummi a nupa chung khan aa hlawh sawh kha si lo e ti. A nupa chung i ummi nih khan vawlei khamhtu ding ah a rami Jesuh kha a rak biak ve ti. Bawipa nih bia thluachuahnak pe ko seh. Kei cu ka duh tuk ma cu. Johan nih a chung i ummi naute nih khan Pathian kha rak biak ve ti. Cu tluk tiang in Mary siseh, Elizabeth siseh, Zechariah siseh, an nunnak i Messiah a ra cang ti an hngalh le cangka te an nunnak i a lawmhtertu le an nunnak i Thiang Thlarau i rian a ṭuantu hi Pathian si ti kha a langhtermi kha si. Hika zawn ah Mary nih a chimmi pakhat cu hika zawn ah thil pahnih te a chim. Hiti hin a chim pakhatnak ah hin Mary nih timi cu thanh tuah ka lungthin Bawipa lianngannak cu i lawm tuah ka nunnak Bawipa ka khamtu chungah tiah a ṭial i maka zawn i a hmanmi ah hin ka lungthin thanh tuah tiah a timi hi Bible a thiammi nih an langhtermi ahcun tu hin thanh tuah ti present ti si ti tuah liomi kha si ti si. Asinain ka thlarau aa lawm tiah a timi ka thlarau nih lawmhnak a rak ngei a timi kha a zungzal rak si cangmi kha si ti. Kha nih a langhtermi cu Mary nih aa lawmh i Pathian a thangṭhatmi hi a ti. A thinlung in a chuakmi si loin a nunnak thlarau in a rak chuakmi si ti kha chim duhmi ka si. Cucu nan von fian do lo sual si le keimah zong tamti caan ka la lai lo i tlawmte lawng ka chim lai. Chim duhmi cu vawlei i lunglawmhnak le Pathian he kan i tonnak le lawmhnak, Pathian he kan i hmuhnak thlarau i lawmhnak kan ngeihnak hi thinlung i hong chuak chommi ka si lo in kan nunnak thlarau i rak um cangmi a si ti kha a langhtermi ka si. Cu nih langhtermi cu Mary nih hin lawmhnak thlarau na rak ngei cang. Cu lawmhnak a ngei cangmi kha aa lawmhnak thlarau i lawmhnak ngeimi kha ka thinlung than tuah tiah a langhtermi ka si. Tuchun ah kannih cu kei ka chim tawn lengmang cu atu psychology cawngmi pawl nih cun mu tampi an chim i an thiam ngai nain kei cu ka thiam lo. Nain ka theih khawhmi tawk pakhat cu thinlung hmurka i chuakmi thluak hei ti bantuk mu cu bantukin cawnmi kha thil tampi um. Kan thinlung hi a ṭha tak ka timi si. Kan thinlung hi mi ṭha ngaingai si Bawipa nih thluachuah pek lai ti ka ruah. Zeicahtiah cun kan hmurka hi a ngaihthiam khawh tuk. Nan zum ma cu kan thinlung hi Pathian nih hin thluachuah pek ngai lai ka ti kan hmurka hi a ngaihthiam khawh tuk. Zohhmanh law mi pakhat pa cu a ngaihchia bak lo cu inn ah nuam tuk ko i nuam ngai um ko mi kha a va kal i zeihmanh thinpannak zong mitthli zong tla lo mitku a paw zong kau ngai a mitku zong thaw ngai mi kha an hawi le an mi tong hna i miharmi le ralzam mi kong an von chim i oe mah kong ka ruah hin dak ka thinlung nih a celh lo i zan zong kit lo rawl zong ka ei kho lo hei ti cu Makha thinlung nih thinlung ka puh cu ka nih lilawng te chim chim duhmi cu thinlung kha thinlung i um lomi ka ka nih chim ti ka chim duhmi i kan thinlung sawsawh i kan thinlung kan thlarau rianṭuannak i thinlung i a chuak i thangṭhatnak silo i hmur le ka le hmuh chommi a si sual a si ahcun kan i lawmhnak hi zeitik hmanh ah a tling bal lo ti kha langhter duhmi si. Kan i lawmhnak a tling bal lo. Lawmhnak a tlinter taktak tu cu zeitik hmanh ah philh hlah usih. Kan thlarau in si ti ka philh hlah usih. Kan thlarau in si kha. Mah minung pali han a donghnak te ah pakhat ka van chim lai in cucu Simeon si. Simeon cu tarpi si cang. Bawi Jesuh Khrih mi khamtu vawlei Messiah Israel mi vialte khamtu ra lai tiah a hngak pengmi pa ka si. Biakinn ah thla a cam kha mah vialte pali ka van komh hna lai. Elizabeth a si zongah, Mary a si zongah, Zechariah a si zongah, cun Simeon a si zongah Bawipa an ton lai i hla an sak i quartet ka timi hla an sak lai ah hin Bible nih fiang tein Luke nih a langhtermi cu minung thil ti khawhnak men si loin an nun a hruaitu hna i Thiang Thlarau si ti a chim peng. Luke hi khuaruahhar simi cu Thiang Thlarau ti kha chim peng lai. Zechariah cu Thiang Thlarau in a khat i a ti hla a sakter colh hla a sa. Elizabeth cu Thiang Thlarau in a khat i a ti. Cun Simeon cu Thiang Thlarau nih khan a hruai i ti. Thiang Thlarau nih biakinn ah a kalpi i ti. Simeon kong hoi kan cun Thiang Thlarau kong kha voi thum tiang a chimmi nan hmuh lai. Cu tluk tiang in a langhtermi pakhatnak ah chim hika zawn i Pathian bia nih a kan fianhter duhmi cu zeidah a si ti ahcun nihin ah hin Messiah vawlei ah a ra i Messiah khamhtu kan caah chuak i mi vialte khamhtu caah pek kan si ti nunnak taktak i don khawhnak le thangṭhatnak hlasak khawhnak a chuahtertu cu Thiang Thlarau si ti kha philh hlah usih. Kan thlarau si ti kha vawlei ah hin mu zum lo tu hna zong i Christmas phan ahcun i nuam cio cu. Singapore hna cun ṭapnak an tuah i zum lo tu pawl i Christmas an i nuamh ning i khuaruah si. Laksawng pek zong an hmang ve. Vawlei ah hin a phunphun in thil tuah an hmang, an thiam tuk. Asinain kannih nannih cu kan hmuhmi in aa nuammi kan si lo, kan thlarau in aa lawmmi kan si. Kan thlarau in Bawipa a thangṭhatmi kan si. Kan thlarau in khamhmi kan si tikah a hngal ciami kan si i nihin i kan tuahmi hi cu kan thinlung nih a hon tuah khawh tiang i aa hlo khawh tiang ka cucaah Mary nih maw ka thinlung than tuah a timi kan than khawh tiang lawnglawng ka si. Zeihmanh nih a hrawh khawh lonak i lawmhnak taktak cu Thiang Thlarau kan thlarau si ti kha cucu Paul nih a langhtermi kha pakhatnak hika zawn ah kan dihlak philh hlah usih. Cu pali komh in hla an sa. A dang cio in hla an sa nain an lasakmi khi kha a khat tinak si te. An lasakmi chim duhmi kha aa khat tinak a si. Quartet aa si tinak a si. Solo cio an sa nain an hla kha rai khat khuaruahar si. Cucaah cun a sunglawi tuk. Mah hi pawl hla hi an tuanbia nan rel si cun tampi nan hmuh lai. Judah mi pawl hna nih cun min an bunhmi kha tampi um. Cu min an bunh hna an sakmi zong ka thil tam kha pawl cu ka chim ti lai lo. Hla an sakmi lawng ka chim lai. Donghnak bik ah chim cang lai. Hla an sakmi chung te khan in an nun ah an langhtermi thil pathum te langhter lai. Pakhatnak ah an langhtermi cu an pali te bak hin in Thiang Thlarau in Khrih Jesuh an ton hlan in an ton hnu in hla in an langhtermi cu vawlei a rami kan nunnak khamhnak kan ca i tuahmi Khrih nih a kan tuarpiak bantukin tuar ve si ti nun kha si. Tuar nun kha an langhter ti kha cucu kan hmuh. Tampi ka chim ti lai lo. Keimah mi santlai lo ti an ti. Kei mi salpa, kei na santlai lomi vawlei ah hin mi lakah mi nauta bik ti kha an ti. Kannih cu si lo. Tlawmpal te thil lian ngan le thil ṭha kan hmu do tikah hin mi ngan piak kan i ruat tawn ti. Mi tlamtling ah kan i ruat tawn. Sihmanhsehlaw Khrih he aa tong taktak i thangṭhatnak la thlarau in a sa taktakmi hna nun cu an nun an i hmu peng i santlai lomi an i hngal peng i mi hmai ah toidor dingmi an si kha an i hngal peng i cu bantuk aa hngal pengmi hna nun cu vawlei ah hin lian nganpi si hlah hna hmanh selaw a dong tiang in a cawisangtu hna Pathian si. Khuaruahhar in a cawisangtu hna Pathian a si ti kha an la sakmi tampi lakah pakhatnak. A pahnihnak i an sakmi cu khuaruahhar simi cu annih cu anmah ca i thil tuahmi han an i lawm lo, midang ca han i lawm, midang cung i tlungmi thil han i lawm, khuaruahhar bak si. Zechariah le vei hi khuaruahhar in su Eliza Elizabeth hi Zechariah le Elizabeth hi tarnu fa an ngei nain anmah cung i a tlungmi thluachuah ah khan hla an sa bal lo. Mary pum i ummi mi khamtu ca dok hla an sak ko cu. Nang le kei hi cu kanmah ca dok kan sak do ko lai cu ti. Kanmah ca hin dok kan chim do ko lai cu. Kanmah kong hi dok kan chim kan i nuam do ko cu. Thlarau mi minung taktak mi hna le Khrih ah aa tong taktak mi hna le Christmas sining taktak i hla a sa ko mi hna nun cu amah kong nakin midang kong kha chim thiam deuh. Amah nakin midang ka thangṭhat a thiam deuh. Amah nakin midang aa lawm deuh. Amah nih lawmhnak a chimnak in mi nih lawmhnak an ngeimi a lawmhpi deuh. Kannih cu kan kaan kan lawmhpi hna kan lungchung tein kan nahchuah ziar hna te. Kan lungchung te kan nahchuah ziar hna. Kan kaa cun kan chim thiam tuk. Cucaah cun dakaw lungthin le kaa hi a poi ngai ka ti cu, lungthin in ngai thiam hlah selaw kaa hi cu balo cang lai. Kaa hi kan kaa hi nal tuk ka si. A donghnak bik i hla an sakmi an langhtermi cu miphun le vawlei mi vialte nih khamhnak an hmuhnak ding caah a hlei in miphun ti kha cu an chim peng. Israel mi timi kha an chim peng. Israel khamh ding a rami ti kha cu an chim peng. Tuchun ah hin kan duh bikmi hi nangmah le keimah chungkhar pumpak i kan duh bikmi hi kan ram kan miphun nih khamhnak hmu seh ti kan duh bik si ko lo ma? Kan duh bik bak a si. Cucu nangmah le keimah khamh tiang za lo. Mi cheu kan in ti keimah zong ka ruat tawn. Mi nih khamhnak le nunnak le lawmhnak mu hna seh ti rian ka ṭuan lio ah hin ka u tah, ka pa tah, ka nu tah, ka nau tah, a ka ṭuan awk simi ka ṭuan ve ko lai. Ka ṭuan ve lai, Pathian nih rian ṭuan ko lai. Hi hi tlam a tling cang, hi tlam tling cang ti a dotdot te, a dotdot te kan kal lo papoh khan cun mu kan ka he nal tuk i kan ka nih a chim lengmang hnga dingmi cu ka lungdong bak ti kan in chim lengmang ko lai. Ka lungdong bak kan chung hi cu. Ka pa hi cu ka lungdong bak, ka nau hi cu ka lungdong bak. Ma cu ka nih hin lungdong bak tina nan thinlung ka lungdong nai sai fawn lo cu. Thinlung he nih khan a na lawng te ka thinlung ah a lungdong bak lomi, a dong bak lomi ka ka nih chim. Ka chim duhmi cu cu bantuk lungput kha cucu kan ngei kho. Sihmanhsehlaw tuchun ah hin Pathian nih kan fialmi rian Thiang Thlarau nih lam a kan hruainak chung i Khrih aa tongmi hna nun cu a pawngkam i ummi rian zong ṭuan awk zeitik hmanh ah a philh lai lo, a ṭuan lai i Pathian kut ah ap lai i hmailei kar hlan ding le hmailei i miphun ca i ṭuan ding vialte zong kha zeitik hmanh ah tlolh lo te ṭuan aa timmi nun kha Pathian mi hna nun si. Tuchun an kei ka tlamtlin ahcun cucu ka tuah ve ko hnga. Keimah zong hi mu midang hin tuah cio. Atu ah hin thil a lu mi pawl hi ka zoh hna. Khrihfabu ca le miphun ca i rian tampi ṭuan mi pawl ka zoh hna. Mirum milian nganpi in si lo. Thil tampi ngei min si lo, hlei kuang i thil aa chiah min si lo. Heh chat ti te ṭuan i ei dawk ca i re thei mi te kan si ko. Mah bu te khan dawk thlarau mit in a herhmi thil kan hmuh khawh cu. Kannih cu thlarau mit in si lo thinlung mit in a zoh ahcun nangmah lei na zoh hmasa lai. Keimah lei tlamtling lo a dang chinchin cu chim hlah. Ai kannih te hna cu mah va pek cu chim hlah. Ai ningzak si kanmah hmanh a si lo. A herhmi thil hmuh khawhnak tiang i nun a ngeimi hna nun cu Bawipa an i lawm lengmang ko cu. Cucaah cun hi hna nun hi kan zoh tikah lungretheihnak in an khat ko. Elizabeth zong lungretheihnak in khat. Mary zong lungretheihnak in khat. Cun Zechariah zong lungretheihnak in an khat ko. Asinain an i lawmh bikmi le an sawh bikmi le an duh bikmi cu an miphun nih khamhnak hmu seh ti kha an duh bikmi ka si. Cu khamhnak hmuhnak ding ca i a rami Messiah an ton tikah an i lawmhnak hla an sakmi cu miphun hla ka si. Thangṭhatnak miphun hla ka si ti kha cucu kan dihlak philh hlah usulaw tuchun ah hi minung pali hna nih quartet an sak bantuk hin in nanmah khoi ah si lo mu Zion kan dihlak i inn cio ah hin aw ṭha kan um lai, ṭha lomi kan um lai, aw lai mi kan um lai. Pakhat nu cu aw lai tuk a lai man ti a lai ti lo a kin a zuang ti khin a lai kal mi cu aa ning ri a zuang mi khi um kha a bantuk kan um cio lai. Sihmanhsehlaw kan aw kha biapi lo, kan sak mi bawm lo. Kan zumhnak le Khrih kan ton taktak si ahcun kan inn cio le kan hmunhma cio i kan rak sakmi hla te kha aa komh tikah Pathian hmai ah aa daw tukmi khuai a si ve ko ti kha philh hlah. Cucu Zion Tipil Khrihfabu hi kum thong hnih le kum 25 ah khuai ah Pathian nih thluachuah pekmi a sa khomi Khrihfabu si ve seh ti kha cucu Pathian bia nih kan cawnpiakmi si lo. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Amen.